Tulong, tulong. Kita dua, kita dua. Palingi pa. Jen, ada Jineta, picture ta. Ma. Dari te picturean ka na ko te. Okay. 1, 2, 3. Pusing. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mana? Tanawarin yun sa kadapuang Christmas tree. Dako kayo Christmas tree. Christmas tree. Christmas tree. Christmas tree. Indot tayo guys. Nasisiyans likod guys. Tarag simbahan. San Vicente, Santa Teresa, Inahan sa Tulunay Canabang, San Roque, Berlin sa Ibugoy, San Cinco Matividad, San Jose, Osman Santo sa Langit, kung alam sa Palabiro, Iyong Rosina, Urbano, Claudia, Figurito, Israel, Inovio, Ermina, Victor, Esperanza, Hinaro, Emilio, Cipriana, Filidonia, Felicito, Amalia, Gertrude, Felicia, Aurelia, Elizabeth, Joel, Jesusa, Alexa, Mamerta, Alberta, Leganticio, Concepcion, Luisito, Pablito, Patricia, Filipipa, Anastacio, Don Alfortunato, Vican, Mona, Record ka na. Mana ka rin. Sunod ng Panginoon ang pinagmamasan. Pagpapalagi na Alexo, Roberto, Justin, Ferda, Pagpipusing nyo, Luisa, Lugasa, Narcisa, Rudy, Elmo, o Busi, isan sa pagkasin natin. Ang pasasalamat ng Cindy Mabilidad sa Panginoon, Perez sa Fatima, o alam sa kalagi Labiana. Adto na may paro sa plaza guys. Mapapicture sa mi guys. Picture kami guys. Uy. Mata to. Mario, Emilio, Paulista, Aurelia, Sergio, Santo, Pili ko video. Na ay hambog diri lakaw guys. Te, ito te ay. Te. Ang daming kwarta guys.
25, 100,000 guys. Delete picture te. Pre. Natas plaza guys, paabodong natas plaza. Tara ang plaza guys. Ang ganda. Plaza din. Oh, plaza. Dito na to dito. Tanawa. Abot natas plaza guys. Tara Christmas tree guys. Oh guys, tara guys. Abot guys. Tara talibon mo si Talibon Municipal Hall. Tara. Talibon Municipal Hall. Tara, nindot kaayo. Makarira mo diri sa Bohol, guys. Abot na lagi mo murahay mo na mo sa Manila, guys. Nanatag diri, guys. Birhin sa Kaloy, guys. Ready, set, go! Kaya! Inas! Tugong ko!